Nginibingelele ngiphinde nginamukele kubathandi bomculo wamaskandi kulapho kufinyela khona ke le channel ke ka YouTube enilethela izindaba zamaskandi ezifika ngaso ke isikhathi. Ithole ke leNdidane ke lifake ke enkingeni kakhulu ke uma ke lincoma ke lapha ke ingoma yakhe ke uKhuzani ke umfowapongose ethi ke umjolo ke lowo ke lichaza ke impela ukuthi ke ithole ilona ke lengoma ke okumele ke ivotelwe ke ingoma ke kwezohlukanisa ke unyaka. So khumbula ke mabhinqa ukuthi ke ingoma ke ezingenile lapha ke kuyi top 10 ke ingoma ke ezizohlukanisa unyaka zimbili ke ezawo ke umaskandi esibala khona ke eyakhe ke umthandane ke igcwemesha elifeature khona ke yena ke uLwandle kulo ke intombazana ke encane lapha ke kwicombination uphinde ke kube yiyona ke ekaKhuzani ke ethi ke umjolo lowo ke ehambisana ke nayo ke insizwa ke uLuve umfokadubazana. Lezi ngoma ke izona ke ezimele ke umaskandi lapha kwi top 10 ke ezohlukanisa ke unyaka. Abanye ke abalandeli bomculo wamaskandi bathi ke kungani ke ithole ke leNdidane ke liphumela ke obala likhankasela ke ingoma kaKhuzani ke umfowapongose ethi ke umjolo lowo. Abalandeli ke bomculo wamaskandi bathi ngempela ke uKhuzani uyena ke owafaka lo mfana ke kubantu ke ngesikhathi ke eqala nqa ukuvela ke emculweni kamaskandi uSiphe umfokagcwetha. Bathe ke uma ke bebuza ke yena ke umthandeni ke ukuthi kungani ke ungamposti ke umfana weNdidane uma efika enza kahle emculweni, babe seyiphendulela ke umthandeni ukuthi ke yena ke emculweni ke wayethanda ke istyle ke sebhova lapha ke kwiNdidane ke kodwa wayethandela ke yewona ke umntalapho okuchaza ukuthi ke akekho kakhulu ngapha ke emagazini ke njengoba ke sesibona ke nomfana weNdidane ke eseposta ke ukuthi ke yena ke impela ke uhamba nayo ke ingoma yakhe ke uKhuzani okuchaza ukuthi ke umfana ke weNdidane ke ukuyibongela kwakhe ke lokho akwenzayo ukuthi ke aposte ke lapha ke ingoma yakhe ke uKhuzani. Ake siye lapha ezothi comment section ke bukele sizovulwa.